Salatu ve selamu ve rahmetu vel bereketu ala Resulina ve nebiyina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ve etba'i ile yevmiddin. Ve emmel kadaya vehmiyye. Tabi kadayı meşhure me go, mütevatire me go, evveliye me go, ica ê vehmiye. El vehmiyetu sarfetu, halis vehm. Yani tu parekî wî ne ji ewkê ne ji nazarê fikrê û ne jî ji hisê tişkî tê tune. Sadece vehm. Xiyal e yani. Feye qadaya kazîbet. Qadayı derew. Yahk illa ennel vehmel insaniye vehma insani vehm yakdi biha hüküm buan qadayı vehmiye dike يقضي قضاء قوتي قضاء كي قوته المزن كما لأنه ليس يقبل ضدها ومقابلها. چونكي ضد وی قضیه وهمیه ومقابل وی قبول ناکه. كما بسبب أن الوهم تابع للحس فيما لا يوافق المحسوس. نعم بسبب أن الوهم تابع للحس. تبوك وهم تابع حسية حسا يبيا ويتشيبيا غيني بيا وي قبول ناكم. Yani vejî daraw vejî jera sorunune yani dibe eva evaya. Dibe put dibe put baxoy diken. Ha dibe mesela dibe şefaata mebkin. و efendim müdahale bu ki ve korkin. Ondan evi çal. Yuqarribuna ila Allah zulfa. Hazreti Xaldıra ne go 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 dengi xjer ne ki go bine go te gor bika ha. Hazreti Xaldı go peygamber müsaade go te bara bişki ne icazı ko em kor keç. Vallahi. فما لا يوافق المحسوس لا يقبله الوهم. تشتك أرجن محسوس نين به وهم جي قبول ناك. Yani demek ki mesele vehmi Zat vehmi ji gorî mahsusê me düşünce divezanî. Nêzî nêzî mahsusane ne nêzî maqulana. Ana xwe yani me ji gorî mahsusê düşünce dibe me tişkî di xiyala xwe da çêdike. Tamam. ومن المعلوم معلومة أن المحسوسات إذا كان لها مبادئ وأصول كانت تلك قبل المحسوسات ولم تكن محسوسة. بجبلية يكون محسوسات إذا كان لها مبادئ وأصول. يعني قاعدة قرالي هبن. قرالي وان هبن كانت تلك أو مبادئ أصول قبل المحسوسات. دبري محسوس. ذاتي تشت بري كب محسوس إنكي أبي بيهنا يعني إنكي بطنكي بيهنا يعني. بله. ولم تكن محسوسة. أوان مبادئ أصولا محسوسة ولم يكن وجودها على نحو وجود المحسوسات. وجود أوان نرسد بنزري وجود محسوسات. أما وان وان وهميات بعض وان كسيدا. فلم يكن أن يتمثل ذلك الوجود في الموهم. لم يكن نينك أن يتمثل ذلك الوجود ووجود مثال بك في الوهم دوام خدا أو خيال كي تشيك أو أو بك أو أو بتشكي نينة يعني نابا تنك حتى بك يعني تشكي نينة يعني. أن يتمثل ذلك الوجود في الم... ولهذا جبك لم يكن أن يتمثل ذلك الوجود في المهمية فإن الوهم نفسه وأفعاله لا يتمثل في الوهم. نفسه وهمي بخو وكرني وهمي دوهمي دا ناي تمثيل كرن. يعني شكي بيجن مبادئ وهمي اصول وهمي اوانا نكا. Tişkî wan tune ye yanî ku ji bo ku tişkî tune ne tu wehma wehmê nikarî çêkî di eqlê xwe de bidî çêkirin ya. Menê. Wehma wehmê. Yanî wehm çi ye? Wehm bike bê wehm a awha awa ye sûretkî şekilkî jê re çêkî temsîlkî jê re çêkî tişkî wisa nikarî bikî ya. Belê. Koka wehmê tune heta ku tu wehma wehmê çêkî. Ey. Belê. Çê naba. ولهذا فإن الوهم نفسه وأفعاله لا يتمثل في الوهم ولهذا جبك لا يتمثل في الوهمية لا يكون الوهم مساعدا للعقل في الأصول التي ينتج وجود تلك المبادئ. وهم yardımcı nîne ji aqil re di usûlê wekû yentec wucûdu tilkel mebadi ku netîce dide wucûda we mebada ku aqil da netîce dide a wehem ji aqil re yardım nake. Çimkî ê aqlê nazarî ye ew ê ilmî ilmî ye ev ê wehmê tişkî nîne yanî Xeyalî ye. Tişkî de nagire ha. Tişkî ku somut nîne yanî ha. Xeyalî ye yanî. Ellen tutulu bir şey diye xiyalî ye yanî. Belê. فإذا تعديا معا إلى النتيجة وقتا عقل و وهم هردو bi hev re Sîrayetê bal netîceyê ve bikin nekese li aql wehm û wehm disekine we îmtene an qebûlî ma selîme mûcîbeten ji qebûla wî mayê ku selam qebîle we îmtene an qebûlî ma selîme mûcîbeten ji qebûla wî mayê ku Selîme, selamet maye ew ma mûcîbeten, mûcib olarak selametlî maye ji qebûla yî men'e. Yanî qebûl nakin. Kîca? فإذا تعبني عقل وهم لي ولهذا لا يكون الوهم مساعدا للعقل في الأصول التي ينتج وجود تلك المبادئ فإذا تعديا مع bi hev re herin île netîcetî nekese lo hem hem disekine. Eql qebûl dike û hem disekine. Wextê miadî bin yani neyartiyê bi hev re bikin lo. Yani her İza teaddeya maa île netîcetî. Teaddeya teaddeya. Teaddeya yani derbas bibin. Her bak sonuç. Teaddî bikin, sira bikin. Ha. Teadeya bûna bi têvgota neyartiyê ve hev re bikin. Ev jî dibê em bi ser weste ku wehem misaed nîne ji eqil re. Yardim yardimciyê eqil nine. Em bi ser wî xeber in. Feyda teadeya ma îlen netîcetî. Her du bi hev re sîretê bal netîceyê de ve bikin. Herin nekesel eql wehem. Wehem disekine yanî dûr dikeve. We îmtenae min qebûlî ma selîme mucîbeten. Ew maye ku mucîbe olarak selametlî maye ji qebûla wî wehm men'e dibe, qebûl nake wehm. Çima? Ê wehm ew ke wehm tiştekî sumûd nine yanî tiştekî ku ellen tutulur nine yanî xiyal e ha tişkî tune ye yanî. Yanî me dikare wiha bêje yanî ew tişt ku somutlaşmış dibe yanî gerçek dibe dibe tiştekî waqiî indî wehem radibe wehem radibe yanî wehem indî Wehem qebûl nake yanî ji wehmîtiyê derdikeve. Ji wehmîtiyê derdikeve ha. Wisa dibe. Yana têke cahil. Tamam. وهذا الضرب من القضايا ev qismê wehmî ji qedaya Aqwa fi nefsi min el meşhurati leti leyset bi eweliyeti. Çimkî daîma nefs bi xiyala va ye. Bi xiyala ve. Ji bo ku daîma di xiyala bi xiyala ye, di nefsê de ev wehm ji meşhurata diha quwetlîtir e. Elletî leyset meşhuratê ku ne ewelî ne. Ve yekadu yuşakilul eweliyati ve yedxulu fil muşebbehati. Wisa nêz dibe kî nêz dibe kî ku. Bibe benzerê eweliyata û da bikeve binê mişebahata a wisa nêz be. Van wehemiyata xiyalata. Yani di nefsê de wisa. Li ba nefsê ev in. Yani ne ku heqîqeta wan de tiştî heye nûne yani. Sadece tesewura nefsê ye başka tiştî nînin yani. Ve ahkamun li nefsi fi umurin muteqaddimetin alel mahsusati. Ev xiyal hinkî hukmin ji bo nefsê re di hinkî tiştê ku muqeddemê li ser mehsûsat e. Berî mehsûsat. Dî berî mehsûsat ewilî xiyal in yanî xiyal dikin ewa ewa dewdî wisa derdikeve pirê wî dernakeve yanî. Dernakevin pirê wan dernayên jî. Umûrê muteqeddîme ew emme mîna ya ji mehsûsata daha amtir. Ala nehwi ma yecibu en la yekûne laha ve ala nehwi ma yecibu en yekûne ew yezunne fil mehsûsat. Demekî ve yedxulu fil müşebbehati ve hiye ehkamun linnesi fi umûrin muteqeddimetin alel mehsûsati muteqeddimetin ew e'emme minha متقدم وهي عمجي على نحو ما يجب أن لا يكون لها وعلى نحو ما يجب أن يكون أو يظن في المحسوسات. لسر بنزري أن لا يكون لها وعلى نحو ما يجب أن يكون أو يظن في المحسوسات. لأن كنت محسوس على بنزري تشتكي المحسوسات رانينه يا بنزر تخمينها Tiştê ku di mehsûsata de tê îtîqadkirinê di wan de jî tê wehmkirinê di wan de jî tê wehmkirinê. Wehm e yanî ha. Çünkü îtîqadil mu'teqidî en la budde min xele'in yentehî ileyhil mele'u îza tenaha. Hatta ne ku îtîqada mu'teqid kî ku la budde min xele'in ji boşluqî yentehî ileyhil mele'u toplum Bigihîje wê dawiya wê boşlixê îra tenaha wexta ku ew boşlix sonuclî be. Ka ev ya vê xiyala meriv tişkî bigihîjêkê heye? Yani wisa wisa heyal dika eh. وأنه لا بد في كل موجود أن يكون مشارا إلى جهة وجوده. Û her mewcûd en yek ve la budde fî kullî mewcûdin min en yekûne mişaren îla cîhetî wicûdîhî bal cîhetê wicûda wê xelayê ve. Yanî her kes di binê wê boşlixê de be, di wê xelayê de be. Wala behsa valeyî kir kê ka endê valeyî çi ye? Me divê çi mîsû îtîqad li muteqidî en la budde min xele'in ji boşlixê ku yentehî îleyhil mele toplum bi bal wê xelayê ve sonuçlenmiş dibe. Îza tenaha wexta ku mele sonuçlenmiş bibe gere ev xele jî sonuçlenmiş bibe. Halbuki mele sonuçlenmiş dibe û xele sonuçlenmiş nabe. Halen tevî vê teknîka ku îro çiqa di destê însan de quwetlî ye û însan pê kare her hawayî de her derî de here heta diçe ber bi asîmana de jî xel boşlixê erdê dayî temamîlen keşf natine kirin. Ne wisa ye? Mele te got çi ye Seyda? Toplum kî, cemaet kî. Mele alan e Seyda ya. Labide min xele'in yentehî îleyhî biqede bi bal wê xele'ê ve el mele'u toplum. Toplum alel mele'il alemi mesela dibe herkesin gözü önünde alenen ala ru'usil mele'i mesela göstere Mele, göstere. mele kelima mele toplum e toplum mele. Hı? Mele tenê bêj nêre? Nasıl? Mele. Topluluk Seyda. Usta dibe ne usta? Tabii canım. E, tamam. Bela. Ve ennehu la budde fi kulli mevcudin min en yekune müşaran ila ciheti vücudi. O lazım et her mevcude bê işaretkirî bal vücud cihetê vücuda îkal kê derê ye. Ve hadil vehmiyatu lewla muhalefetu suneni şer'iyeti leha lekanet meşhuret. Heqîqeten wisa ne. Yanî tiştê ku însan di qafê xwe de derbas dike, wehem dike, xiyal dike. Eger ku ne ji ehkamê şer'iyê ku Xwedê Teala daniye we li ber çavan e her kes dibîne we ya ku di nava însana de îcra dibe. Ku ne ji wan be wê însan bi vana qebûl bike ya ê ku qebûl ana jî dikine hene. Belê. Ve innema yesmu fi şöhretiha ancak dişkêne di meşhûrbûna evan wehemiyata da selim dike ed diyanatul heqîqiyetu vel ulumul hukmiyetu hekimiyetu hekimiyetu leke dike dişkêne di meşhûriyeta wehemiyata da dînê heqîqî û ulumê hikmetî ulumê felsefê filan. Biraz cevaba diya bidin. Tamam. Ne ege ku ev meşhuriyeta wehmiyata ege ku diyanetê heqîqî ulumê hekimi hikmetli yani ha. Ege ku ewana wî qirmîş neke bozmîş neke ew ê ji meşhurata daha bêtir meşhur bin ha. Ew ew jî meşhur bin. Wela yekadul medfû an zalike yuqawimu min nefsehu fî def'i zalike. Wela yumkinu wela yekadul medfû an zalike ê ku ji van wehmiyata bê def'kirinê yuqawimu nefsehu fî def'i zalike di def'a vê wehmê de ku mucadele karibe bi xwe re bike bê edê ji wehmiyata bime muhafizekirinê nikare bike. Çima? Li şiddeti îstîla el wehmî. Wehm îstîla ser her kesê dike. Yani weka weka weswese ya weka ku îstîla dike li serê nikare xwe jê xelas bike. Nikare jê xelas bibe. Wisa ye yani heqeten. Mesela hinek hene ji xwe de mesela te tirs dikeve ser wan. Hinek hene weswese dikeve ser wan. Hinek hene wehma wan pir quwetlî ye zora wan dibe. Tabii tabii. Ala ziyada tişkî dijî enne ma yedfe'uhu'l wehmu ve la yeqbeluhu tiştê ku wehm dehfe dike û wî qebûl nake enne ma yedfe'uhu'l wehmu îza kane fil mehsûsatî wexta ku ma yedfe'uhu'l wehmu ve la yeqbeluhu di mehsûsata de be fehuwe medfû'un munkerun ew medfûkî munker e yanî înkara mehsûsê ye ha. Çawa yanî? Tu dibînî ala enne ma yedfe'uhu'l wehmu ve la yeqbeluhu îza kane ma yedfe'uhu'l wehmu tiştek wehm wî def dike qebûl nake wela qebûl nake. Eger ew ma yedfe'uhu'l wehmu tiştek wehm wî qebûl nake wexta ku di mehsûsata be yanî ev tiştê mehsûs qebûl neke tiştê ber çava qebûl neke ev ya defekî nebaş defekî ku qebûl nayê kirinê ha. Yani mesela heyalkî dike ku ew heyala wî yek ji kî re divê divê wisa tiştekî qebîh e ku meriv naxwaze duşunmişî bike. Yani wekî ku tiştekî ku ji qarşî ew xiyala wî ji mehsûsa re re ters tê. Ah, tamam. Wexta ku ters bê înkara wî neqebûlkirina wî mehsûsî û qebûlkirina wê wehmê ev ya tiştî munker a. Tamam. Ney. Ala enne ma yedfe'uhu'l wehmu ve la yeqbeluhu tiştê ku wehm dehfe dike wî qebûl nake îza kana fil mehsûsatî fehuwe medfû'un munker medfûkî nayê qebûlkirin. Tamam. Wewe. Ma'a ennehu batilun şeni'un leyse bila şöhreti. Ve huve ma'a ennehu batilun ennema yedfa'uhul vehmu ve la yekbeluhu ku qebûl nake ev ye tiştekî ku batil e jî ennehu batilun şeni'un leyse bila şöhreti. Bê meşhûrbûn jî nîne yanî. Yani şöhreta wî heye. Bel yekadu en yekune minel evveliyati vel vehmiyati letî la tuzahamu la tuzahamu an gayriha meşhureten ve la yen'akisu. Belkî belkî bel yekadu en yekunel evveliyatu vel vehmiyatu letî la tuzahimu ma'a min la tuzahimu min gayriha. Eweliyat û wehmiyatê ku la tuzahimu min geyriha. Ku mizahme yanî nakevine îzdîhama geyrê xwe ew wehmiyetê ku nekevin qarşilixî ewanê mehsûsatê geyrê xwe. Wexta ku wisa nîbe la tuzahimu min geyriha meşhureten leqay zehmê meşhuretekî re nekin wela yen'ekis û pê re jî ekis nebin a ewana nêzîk dibin ku en yekûne el-ewweliyatu wel-mehûmiyatu letî la tuzahimu min geyri min geyriha ka bel yekadu en yekûne meşhureten wela yen'ekis. Ew dibe xeber a. Dibe xeberê Erê. yekûnê. Yekûne. Yani nêz dibe ewan eweliyat û ewhemiyetê ku la tuzahim min geyriha. Ku mizahme bi geyrê xwe re nakin, ewan eweliyat û wehmiyata meşhûreten bibin ew jî bibin meşhûr wela yen'eks. Eksa wî nayê yanî ku çi? Yanî ku di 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 nemeşhûriyetê de nînin yanî wisa wisa tê derecekî wisa ji eqlî însan re wê tîne wisa şeklekî yanî hema hemen tîne dike dûrima eweliyata. Ev ya wela yen'ekîsû yan em bêjin yansıtmış nabin seyda ya em bêjin eksê wan çênabin. Na na yansıtme nabe yanî. Yansıtme nabe. Men. Bê weqer feragna min esnafil mu'teqedati min cümletil musellemati em vala bûn ji esnafê mu'teqedata ji topluma musellemata em ji wan vala bûn û em me wan neqedand. Yani mu'teqedat jî musellemata me teva qedan. Yani indî ka bi çi şeklî tên qebûlkirin, bi çi şeklî nayên qebûlkirin me teva qedan. Îca me ê din behsa ê din bikin. Em hingî tiştekî di xeber din ku ana we emel me'xûzatû tiştê ku ji wan bê girtinê ew me behsa îca bikin. Belê. Bes serxwazî. Em ya jî bixweynin ehkamil wehmî fil mehsûsatî. Tu zanî ji xwe ew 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 kê viya ya, ew baliyê viya ya. Baliyê ku ana me xwendin. Erê, tu zanî. Em hinkî bi ser de herin baxalim çi dike. Tamam. Ehkam wehmî fil mehsûsatî heq û heqê wehmê en yusaddiqehu el aqlu eql qebûl ke fîha di mehsûsata de. Belê. Deng tê? Erê erê. Dibê ki ehkam el-wehmî ev e. Fil mehsûsatî heq û en yusaddiqehu el-aqlu fîha di mehsûsata eql qebûl ke. Ve li tetabuqiha kanet ma yecrî mecrel hendesiyatî. Şedîdetel wuduhî la yekadu yeq'u fîha îxtilâfu arâî. Ve li tetabuqiha he? Min got wehma tiştê mehsûs dike viya. Erê. Ve li tetabuqiha ji bo mutabiqeta wehmê bi mehsûsata re kanet yecrî mecre me hendesiyatî. Cayê mecrayê hendesiyata şedîdetel wuduhî, wuduha wî şedîd e, la yekadu yeq'u fîha îxtilâfu arâin, îxtilâfa ara tê de tune ye. Tabî ê ku ji wî qismî be. Ê ku qismke ber qismê hendesê, matematîkê. Ev ya di mehsûsata de awha ye. Wehma mehsûsata awha ye mesela. Ama fil maqûlatî. Ehkamil wehmî fil mehsûsatî. Mutabiqê hev dune. Yani en labide ahkamın fil mal hakku en yusaddiqahu al-aqlu fiha ve li tatabiqiha û ji bo ku mutabiqeyê mehsûsata ye kanet ma yecrî mecrel muhendesatî şedîdetel wudu'i la yekadu yeq'u fî îxtilafin. Ku mehsûsata ber îxtilaf tê tune, tev yek e. Amma fil me'qûlatî di mehsûsata de ji xwe wehma mehsûsata belî ye. Yanî tiştê ku tu xiyal dikî bi matematîkê be, eger bi hendesê be, eger bi çi be derdikeve meydanê. Ama eger rast eger yanîş pir yanîşî tira çênabe. Ema fil me'qûlatî düşünceyê bibe di cinna de, di melaîkete de. Tişkî jê derxî. He? Yani ana mesela awa dînê İslamê 1400 sal middê wî derbas bûye. Efendim di kitaba di Quranê de di her derî de behsa melaîketa heye, behsa cinna heye. Ama ji heqîqeta wan çawan in, çisan in, çi behsê çawa dikin, çawa çisa dikin tişkî ku meriv jê fam bike bi eqlê meriv keve heye. Li gorî xwe alima gotiye bi heqê wan de çawa? Çi gotine jî tişkî ku bi mêjiyê meriv de sadece bi xeynî jî înancê pê ve tişkî ku mêjiyê meriv de here eqlê meriv tesewir bike rast be heye. Mesela di Quranê de dibê kî Xwe Teala meleket ava kiriye mesna baskê wan dudune sêne yezîdû fil xelqî ma yeşâ nizam roj leyletul tenzul melaiketu ve ruhu leyletul qedrê de divana da tamam qebûl dikin îna îmana me pê heye ama wer gel heqîqeta vana çawan e çisan in şeklê wan teşekulê wan tiştê ku em ê di heqê wan de em xiyal bikin çî ku em bikin heqîqeta wan tune ye. Ama fil ma'kulati es-sarfeti sadece ma'kulat. İza hakemet İza hakemet ahkamun yexusul mahsusati feye kazibetin yukezibuhul aql. Ama ahkamê wehmê di mahsusata, di ma'kulata da. İza hakemet ahkamun yexusul mahsusati Wexta ku hukm bike hin ehkamê ku xasê mahsusata de ne bîne hukm bike di ma'kulata da feye kadîbet. Çünkü ber çava tişketine. Yukezzibuhul aqlu, aql tekzîb dike. Ve yeti bi muqaddimatin la munazaate fiha beynehuma. Aql bi hinkî muqaddimatê ku tu munazaat tune di wan muqaddimata da beynehuma di navbeyna mehsûsat û ma'kulata da hinkî muqaddimî wisa tîne ku tiştê wehmê dike dere. Tiştê wehmê dike dere. Ve yuellifuhuma ala suretin meqbuletin indehuma. Û telîf dike eql hima mehsûsat û ma'kulata ser şeklekî ku li cem her diya jî qebûl e. Feyentecu ma yunaqidul hukmel wehmî ve yukabirul wehme. Wî gavê netîce dide makî ku minaqidê hukmê wehmê ye û li qarşî wehmê tê fîl îmtîna'î an qebûlil netîcetî ku wehm ba'da qebûlil miqedîmatê. Miqedîmat piştî qebûl dike jî wehm netîceyê qebûl nake. Qebûl nake. Yani mesela tiştekî ku di dîn de di heqê maqûlata de tiştî ku dide wan tarîfkî wan re ditîne ku ewan in, ewan in, ewan in. Wehm ewana eqil tiştî ku eqlê meriv bikeve çê dibe ama tiştî ku wehm ya qebûl bike nîne. Nîne. في الامتناع قبول النتيجة بعد قبول المقدمات بعد قبول المقدمات والتأليف المقتضيين إياها لذاتهما بعد قبول المقدمات وتأليف قبول التأليف المقتضيين تأليف مقدمات دخوازن إياها ونتيجة دخوازن لذاتهما جبو ذات مقدمه û telîfê. A evê di vê durimê de çi nake wehm ya qebûl nake. Ve ehkamil wehmî fîha hiyel misemmatü bil wehmiyeti serfetî. Ehkamê wehmê di mehqûlata de ê ku navê wan sadece wehmî ne, başka tiştî mehsûse tune ne. Ve tilkel mehqûlatû îma umûrun cuz'iyetun hiye mebadi'ul mehsûsatî. Mehqûlat ya hinkî umûrî cuz'î ne başlangiçê mehsûsatan e. Berî mehsûsata de ne. Ve îma umûrun kulliyetun ye'ummuha ve ye'ummu geyreha. Amê ji mehsûsat û xeyrê mehsûsat teve. Ve ve mana qewlihî gotina musennifê ku gotiye fî umûrin muteqeddimetin alel mehsûsatî gotiye. Di hinkî umûrnê ku miqedemê li ser mehsûsatan e. Ew e'emme mînha. Ev îbare derbas bûye. Fî umûrin miqeddimetin alel mehsûsatî teqeddîme alel mehsûsatî ew e'emme mînha. Ya ji mehsûsata e'emtir in. Hebûn. Ve hiye ehkam linnefsî fî umûrin muteqeddimetin alel mehsûsatî ew e'emme mînha. Ala nahwi ma yecibu en la yekune laha ve ala nahwi ma yecibu en yekune laha ew yazunne ewa derbas bûye. Ve yekunu ehkamuhu aleyha ala wechin yemteniu en yekune aleyha. Hukm ehkamê wehmê li ser wana li ser wecekî ku memnû e ew hukm li serê be. Wekî çi? Kel hukm bi enne kulle mewcûdin zû wed'in. Hukmkirina ku her mewcûd xwedî wed'ekî ye. Wed'ekî wî heye. Feinnehu yemteniu en yekune ba'dul mewcudati kedalik. Ku hinkî mewcudata ku xwedî weda bin nîne. Ve ala wechin yecibu en yekune fil mahsusati kedalike. Feinnehu yemteniu en yekune ba'dul mewcudati kedalike ve ala wechin yemteniu en yekune ba'dul mewcudati got. Fe ala ve yekunu ahkamuha ahkamuha aleyha ala wechin yemteniu en yekune aleyha ve ala wechin yecibu en yekune fil mahsusati kedalik. Tida bira mîne lo Kur'an tida şaş. Ê min got ez ê bên bira mîne em ê sibê em ê sibê serê serê şerhê de bixwînin. Erê erê.